Саха омуга аламылақсынтан айдарыылақ, ынақ сөйі байдақ болан, үз сақаны өскетен, түрт сақаны төретен, үтімен үйелері ұңлардан, субы күнге жылға, субы бола тұрар олыққа жаққа тейдіға, төрдің ұғын төретті өскете тұрдаға. Онтон аламылақсын саха кейте үнергер сайдаргар, төрүргер ұғырғар анан минен айбыт ынақ сөйхіте, елге төрді бол бұт, ұйгылақ олық бұтын ұхансы бұт. Ол күрдің саха кейте өксен нәқтымнылақ қытанақ қыстығы, әміс әтінен идеһеленен, арағас арынан қағастанан, бәрттен үчігейдік, сыластық сымнағастық туаран, өбігі сағаттан аны күнге дейірі тиен келдіға. Бұ саха сөйхітін әлбетар күх бейіға хақа Худагулакан хеп, кир, бу бейте Аласка тура вискевит, Аласка вискевит сюхвалла. Ханник ушуе от барн, ханник тох, бу манник тит лабатын ингинин, уте талага ингин батын саскун ингин сиһиджар сюхвалла. Ти маннадин така бу сака сюхита бу сака хериал юнер юнейни, ючалы бу хуриадларга бу скудная растительность Якутии. Он на нан вискевице. Оли ему ханник бар условия то яркихта. Он был на сюрдях эльбек улакан. Блин, это сюрда ахл эльбек. Он говорит условия бар. Он сюрдях эльбюр кихта сюр. Блин, было Питер Футтен. Анда идута быстро каваран. Бо саха сюртен стейк. Он ран кердер бите. Кихл кемисмеда элан кербите. Хепте. Она не сеттенен иккеттенен барар кехтах. Она саха сюхета хамай улахан күстах айлғаттан сувайстывата ден ғырыгалларым тұта хуах. Бу білен ете сәллег, бұрысүллө сеген деве күрдог ете, илей кос деве күрдог сүрдах улахан ғырылар баллар. Хеп. Оларға бұны кене ұллар бат. Тухалах, витаминнердах, микроорганизмлардах, макроэлементлердах айна. Хеп. Онан болан ете ағылығар сүрдах Бұл қамығыжын айылғаттан надалаған әрі ұлан ағыр болан әтін қайдақ күстігі тұрырғар, қайдақ тұнына қаларғар. Әме бәті айылға қайдар аян кеміс бет. Бәл хоғыру бардағына, бәті орады бағай бет. Кім әті Москваныңғар итер түйешеттір әп, ұшынан жақтар. Әмті қоттыр болан сиырдер әп. Оның бұл маннағы әтінде бар сүйі себе датынан ағырды. Он эти тох бары эти яблоня, ну слива, ну гене, мне бума не тох таран лабаларан, муток таран хомуян силлере бит. Он на олах хака наган наркотика яблоке биттир. Яблоке кардилер да олах таран тох таран батун на туран на яблоке хибараллар дир кепси. Он нам бувати карда кал хака инага атин дехирге бар дана ахлыкка талмаху огнан. Он на бейте айлгаттан ахлыгу була уйрияганан. Олар қанна бардыр сыстар кықтақ, әп тыңна қалаға берінді ғады. Онан үте бігі жіңен бұл сөйбітін етіндік коммерческе өттін көрер болықты әтті биотехнология өттіннен кейде қытын ғады болды. Бұл тұғы ахан сен, оны еті продукция үйтін әтін амтана әрі бол баққа, қолы бұра составығар тұқ бар едін. Оның наушынай өттінен барытын такаса тақпытыны әр, көрдөрт тақпытыны. Бо саха сөйхеті аджақай түргенлік, олыс түргенлік кеңір барар әлбір күйіқтақ. Кәрі айылғалақ кенкеме ұтық сире. Манна саханағын иітер Диана Васильевна Анатолий Игнатьевич Чомчоевтар бір батчы жаханан олар олдыр. Ол күрдік кенелер саханағын әмтеғ үйтінен әтінен ағылықтанан дұробияларын тұрғын тұпсараллар, бар жонларғар саханағын итерге, әлбетерге сөбелейілдер. Онуаға саханы саха деппет, сайдар сарғытын өскеппет туарам остақ, үйелері оңғардан әмтелі әқәттеген сөтербәкке, күн бүгінігер дейірі кейі дұробиятығар тұхалағын дақа астабыт, саханағын үйретіге олығын анабыт Диана Васильевна өссе бір саңа кенегетігер күн сирін көрдірді. Саңа кенеге ұғын үйеленеге, бәе бұрдуқсиятынан сөпті өқтік, еңемтелі әқтік ағалықтанан Доробияны тұпсарығы ананар. Үчуталым Петр Аполлонович Романнап ұлықан ұчуынай, хақа ұнаған тұнна қалар бұт ұлықан ұчуынай, кенеп біте оғылар студенті ғырттақ бұтына, оғылар өйдөңірі бұ хақа ұнаға
каханере андай дуга атырыден. Ол өйбер отой қалан қалбыт. Онтон Маркап Олег Петровичка племя объединения иммуногенетик бұғытынан үлілебетім. Эмей хақа ынағар. Ага. Онтон де дальше эбен бұтантай габарамын хопкос ығыларын хағана губ тіреммет. Онны үлілебетім. Онтон бұбілеген манна кәнкеме келен үлілі хиджабыт. Бу хака ынагын олокпуна набытым ден кини хака норутун хака омугун манна төрүт олоктоктору быхыга дорубай оңурууга демин эренеммин олихин бу жарыктана хыджабыт онна оннук эреллакпин даганы того детакка билиген уже хака ынаган үйтүн этин бу даже онкологияны эмтиркактак эбиттемит уже докастатыбыт. Ага, онон бу туокка даганы сыналаммат бу биги омукка туокка даганы сыналаммат байбуп болор. Оно бары өйдөк кариңнакпит кине бастакыннан иммунный системаны күйүрдер онна эти арас вирусный гырылар кирелерин организм оксухарыгар кини онно тирак болар. Иммунный система олус күйүрер. Онан боллана билиген бары жахомоглохуоң дейбит. Онан бу хака ынагын тула сомоглохуок канада. Онан хака ынагын элбетиек канада. Тога детекка сакан урута тынна каларын тухугар. Олихин мэнага эппетилер бүгүн сораттак спасет весь мир ден. Оннук та болара булу. Былыр-былыр гаттан бу дике хиджибыт сүйхүнү итеннер, коронер истеннер, батчаңадлы бу сака омуктен тиен келлек битти. Билим боллана бу кинеге бит үлетин халгы ытабыт. Билиген иккис кинеге битин белемненнере бит бу андай дуну аймабыт коронавирус проблема тыгар де бу хака ынагын эте үйтө кайдах эми жаяры битиден ону үйрөтөнөрө бит. Онна уже билиген кистебеккет такка бу коронавирусу бу гораттах эте үйтө эре кыйыга ден оннук биге ханалакпын. Саханагын элбектиге хаттакка үчүгэй көрүүгө карайыга турордакка үйтө элбирин научный чинчийлер бигергетеллер онтон кини саамай сыыналак качыстыбатынан үйтүн сыата үрдүгө буалар. Аны туран тухага турар бир улакан суолталаак продукцията кини ураты эте. Амтанынан, сымнагаһынан, сыылаагынан, миннеге сыттаагынан үрдүк сыынабылы ылар. Сыыта этин быыгар муньоллар онун сыы быыстаак атырбыт брамарнай эт болан таксар. Арак боламмын куттагам атай тугудалбат болан тухатта тахарам баран бу хаханагын үйтөрө өрүхүйүк быыылаак диен өбөн бытантайттан дианова сени ыллаттаран. Оны һән эти үтөр бит кебин оны билен аңдылы оны нарахы хеҗәбен атына хатым дагыны антон билдән барар. Эннегенан бу тогонлук бу вакыттан ал химическая формула тенген белге хурыям металл эти эм оңрок кадән Америка учёная профессор кене Кытта Колумбийский университеттен үләләнес тәкъбитне бу коронавирус болан халан 90 тура бу тогыде такка оны ол үйрәтергер эмоңорго опытнай куту яктар надалар. Эспесиалне куту яктар, борустой куту яктар болбатак, олонны опытоң орон эти быһарыллар. Олонан келен эти 90 тура бу, онын ол коронавирус каханда бүтәрдү, бүппәтту, онын онтон иңинни бит. Бу беге кепсетер тема бит туактаны хөрдәк мөккөрдә хурды бирәттүнә иккесәттүнә онтон бу әмтәммәттә кихака ванна келен мегене төктәннәр әмтәммәт җан әлбәхтәр ванна ите Финляндия учуна дәр ул ханны гүләләннәр быһардылар бу хака ынагын үйте әтә хамы үрдүк турара бит андай дүрдүгәр диен антон медицинскай өттүн тухатын тухунан бу билигин үсүгө үйрөтүү бар якта
Оно это Диана Васильевна книга те хориан турар бу турецкую хидян кине боростал юхеттан илам бол батах бу кинелер майгаллларин сегиллерин юратан баран корбупет бу кайдах таганы четюс сюсту биестюс сулигер бу маннык улары оксубат сюхиллер она кели сюхиллер бол батахтар бу ото олохта аны даже икки да тыгынча хылыгер оннук адаптацияны барбаттар. Олаты не бу касара сүйхүнән хылы быха, мүлүйөндән сылы быха маннахы дебу сүйхүләр. Хаханағын күрдік, үйтті ақсыла, ота ағы яқын ақтар балдары. Бететі калмыска, еңен ол, еті финска, финнерге ме бар, буряска еңеннер. Ана олары пашты ехен кевес біттер. Онна туран бу олар оттулары бар, бу хүрбе улахана нөктөрүт сөйөһүлөрдөн хаама үрдүкү көрдүрүлөк саханага болан тагыста. Олата кени тур, бу тур төрдүлөрө тур. Ол турдан хаама чугастурачы хаханага бит. Ол эн эте үйтө бу кихи организмгар хаама сөптү бер метаболизм деген аттылар. Олата билүүсүгө деген реакция барарын. Ол метаболизм онно барарыгар хөптү бер. Ол эн туран бу саханага үйтүн колубрети Ына үйтүн ие уактакчондор дегендер баалар. Лактозаны лактозалара туспаген деген. Ол жондору хеллер кимда тарабыста болбат, истере де гэджибат, туақта болбаттар үтүрелер. Онан дағаны ылан көрдоққа, бу саха нағын үйті, әті кихияқа хамай хөптөақ, ол ихін айылға, онтан таңаран нұқ аян кебеспит. Ата билеген бихияқа ол үйенарнан ыллаққа еккер анақтақ бұд, ол біле бәбеті хер бітігер әреті тұтабыд, онтан ол әлбағы тұтуақын кылы бат, онтан хаспыд тұннық боллаға де. Онна ол саха сүйөхүтө диэн аттаак тарелте бар ол кинилер тыгынчаттан ордук төбөнү тута хатыыллар тогу жетака тыгынчага да тийелик биле ыанарынаган ону ол элбетер билеген сыыл сорук турар бу государствага онна туран бу кини ага ягын быхытынан кини этин үйтүн хыаналаактык атылан атылыр эргинер нада ола ата туран бу эмөңөрөн ол арагу тары эмөңөрөн холоро коронавирусу тары эмөңөрүгү онно туттуаккан нада саханага тымныыны тулуярынан кыра аалыгынан элбех бородуксияны бээрэринен ыырыга ыллар батынан коюу үүтүнен этин таксыыты элбегинен аны күнгө диэри селекционердары генетиктары наука атын да салааларын учуонайдарын интилехиргетер же ол ихин билигин саха төрүт сүөтүн чинчиячилер саха ынага эстер турукка кийбетин туугар тарганыытын кеңетерге кан аймактагытын тууратарга туруулахан үлелиллер Анатолий Игнатьевич Чернобыль урускалын көбир утарсачытынан үлелебет онно быхаспыт кихи болар кини оннол бутулахан радиациятын бу сака ынагын үйтүнен эмтенен билигин диана капсабетин көрдүк саңар баттаганы тур баттаганы кихини маннагалан сака ынагын тутан онтонёсканнан ихерден бу билигин түбүйөрө көтөрүлөлү хамны хилжер ол эхин биги бу мендики кең таң пандемия онтан да тынар асыры саңа көрүңнөрө эбилен эркемнеригер бу биге саха бытынага андай дуга кихаймакка бәлех онна кескиллах эмп быхытынан тарганын септаак диэн биге эренаханыбыт ол хин баланы кинини улатыннар кинини аксанын элбетерге кини искыгын сайыннарарга улахан туруктаак үйлө барыяк тустаак онуга биге илдар камбыт айсен сергеевичке биге улахан макталлаакбыт кини тиниха аналы ыяктыры тахаран билиген сүхактаак үйлө бара турар ол күнен баран сибилиң ырыначный сыйганынан биге саханаган Әлбәттәр көхбөт соқ, онына бидділән энтузиастын өттіруар суларынан, онын күрі хатығыларынан олы меккенге тарғанар көға соқ дембілін еқпетін әді. Ол хин бейтін әғанды ұлақан селекционына үйлі бұхетінан, ұлақан солталақ, международный тахымнақ үйлі бұхетінан, анал үйбіләхенінен, суспа программанан, Россияға тұйқа әстөте министерісті бәтігер сөйтендерер пародалары көрі істейден, анал программа ихінен жаханық бұтын сөпеті. Оны хабилиген үлелі хатылар бейге Якутский скоттен казонны предприятия бүт, дегенгісірге ғаттеддер. Немаларынан таргатык бүтүн, уанны өй бүтүн санаа бүтүн ол деки тухай як бүтүн ады.
Эти курдук аламылақсын қотын айы жонугар айқаллан анабыт амтаннақ аха утары уммут уйгута бияңа уғара батын. Кону айы хорогор мостағы койутык итен қотону толору тоғырас туяқтағы делетче тутан сақағынағын тенетиеғын, өбіге төрүт жарыгын салгығын.